أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله هو ولي المتقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفردوسي مامي ساقو فوكا سي 29 ani be groupe kan mali kono ani mali ko kan nfeka boko foli barkali foli sanuma aljine kono de on ka foli min yake be baraji bi sabasoro ate bonsoir la ate bonjour la foli mini foli foite kilinye jie dugu kolinkan firdausi mugo kilin bela jeli ani be groupe fenfe kan mali kono ani mali ko kan koni yauka laydu dafa darsu ditoye. Alhamdulillah, ambe ala tanu ambe ala barkada en groupe sanumay ni islame groupe muminu ka groupe ala nya sanye jon groupe. Alhamdulillah rabbil alamin. Groupe la de munun ko ka anga je ko ka fara nyoron kan ko ka Allah subhanahu wa ta'ala ka dine a ciye ko ka bara ko ka tugu alaka ka sunako sallallahu alaihi wasallam ne baw hadama de nama ala baraka nama nyogon barkana ante na sika ala barkada kanga administratrice ni administrateur ku foku barkada yaay me ko joni kuna de afa sababu mane nunu me ka groupe imbarake bi ni chesriye ni jijaye administratrice nunu chesrile ambe do ke ala ka baran ke ala ka mabaray ka foli bla amal matuma ka foli bla anga karamogoma ka foli bla anga administratrice chairman musoma ka foli bla groupe den chairman musoma kilin bela jelema de pas mo folo fa mo laban ambe ala tanu ambe ala barkada ni groupe ina barakera nga ala ambi deli ala kana fitne ala ka baranu nunke ala kama baray dokera nga halisa barababe ko fede halisa nga sira alanye anga duskun je ka katara duskun tigima ala sarati jombulo ameka Muhammadu min kuma ale kambi aka dine sanumai wallahi Muhammadu sarati so amantun shibulo ayi reje jiena ki je fem bela jelena kalimantun ala kanke ala kira ka sirai atakama baye ala kira kanu mubo ira ay mi fo ka kan ko ke ay mi ira ka mai ko toyi ala ko no ya bela jeli be groupe tomu fanaka mali kono ani mali ko kan nga foli bi kata au kilin bela jeli amal matu akramoro a bela jeli a groupe mo follow fa mo labon nga foli ba fanaye ni ala sonama insha Allah kunu ne kunko awma muni alay birana amana sinka alakira alika darsu atola se no alakira hina mimbe alakira la ani kanum ba ira ka nyasha manto ima ngodi fleni ambo darsu surmani to de la sebi bi izni rahman ni bense mami borala o bora ala yor ni film borala o bora ne kalande yor ambe ala tanuka ala barkada ala kanka tanu barayi jomi ma ala barkada
wallahi ni mam imu gonyo barkada tseka ala yere barkada wa ala fana be tanu ni ala fana tanu ala ko kaba jidi bulo ala kanke ala subhanahu wa ta'ala kele nyeda tanu bagaye ala kanke jow fana fu bagaye nga bebe bo ala de yorode subhanahu wa ta'ala ala kanke ala barkada bagaye masaka jurbe jonkana jonti sekasa ne baw ni balmawu o kofe ame tanga nyine Allah subhanahu wa ta'ala fe kabo anyira kum toroma kabo iblisa toroma kabo anindungo toroma enne baw ante senga foli la gopu den kilin bela jeni ante senga ni foli la qad aflaha man zaqaha wa qad khaba man dasaha wa man tazaqqa fa inna ma yatazaqqa li nafsi من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فإليها وما ربك بظلام للعبيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون نبالك ما نجون فيه تني فوي تونيو يبارا من كمبتي ساولا كاكلاك مفو هي ala ka jɔn a ye siranya ye mun kɛ ka bila aw yɛrɛ ɲɛ a ye ɲuman kɛ an ka nin ninnu kɛlɛ dɛ aw ni ne an ka nin kɛlɛ ka bɔ hasidiya juguya bɛnsɛnkɔniya dabali jugu ne baw ne baden mɛsiba don pɔdibamu a sɔniba don ne ba a ɲɛsiniba don a cɛnɛni ka dilanjɛ i cɛ la ko se b'i ye ka kulusiba dɔ ka sentiri sigi o kan ala ke ka uniforme songo madi ka tara muso wɛrɛ furu ne ba an ka miiri ala ka hakɛ ma hakɛ min ka gɛlɛn ni hakɛ bɛɛ diɲɛ kɔnɔ ala ta de ye ka ni yɛrɛ ka hakɛ ma kan n'o tɛ i tɛna ɲuman kɛ dugukolo kan tulo ci ka ɲɛ ci ka kow kɛ ala kama wallahi ala de bɛ jɔn sara saraw la ɲuman wa tɛ ban n'a y'a d'i ma i tɛ b'a cɛ la ɲuman na n'i ma siran ala ɲɛ n'a y'a d'i ma juguman na i tɛ b'a cɛ la dɛ an bɛ ala deli ala kan kan ala ka to an ka nin kɛlɛ kisi ni ke ame shiriya fana aman sinsini Allah subhanahu wa ta'ala a tɔgɔ barkale masa ɲuma ladire masa kodɔn masa jabaru masa min bɛ se kana gɛlɛnw na masa min bɛ se diɲɛ masakɛw la masa min bɛ se du muso bangana la masa min bɛ se diɲɛ bɛɛ la dakuruɲɛ kelen masa min bɛ se ɲumankɛla la masa min bɛ se jugumankɛla la magoɲɛ masa ni magosa masa saya tigi masa ni ɲɛnɛmaya tigi masa n'a y'a dilan diɲɛ foyi tɛ se ka tiɲɛ wa n'a y'a tiɲɛ dilanbaga t'a la a ma sinsin i tɔgɔ barikalen arrahman arrahim diɲɛ hinɛ fitinin hinɛ banta hinɛ gansan lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen o kɛrɛnkɛrɛnla jɔn ye jɔn min siranna ala ɲɛ ala ɲɛ siranya hakika la ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun ala kansa ala ɲɛ a ma sanu ɲini jɔn fɛ a ma wari ɲini jɔn fɛ a ma fini ɲini jɔn fɛ a ma du ɲini jɔn fɛ a ko wala tamutunna illa wa antum muslimun n'o de fɔ ye bɔ ni diɲɛ fɛn fɛn tiɲɛni bolo dugukolo kan i b'a ɲɔgɔn sɔrɔ ni lahara dugutaga tiɲɛna dilan cogo t'a la wa mal hayyatu dunya illa mata'ul ghurur بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى أنبا على كراكو صلى الله عليه وسلم ما سبفنا كلا كفو قرآن لا كو كنا جنينا ما يسوغان دي كالله بili batu femi te ban je le toko bantan la hara de toko kate ban je le toko fou la hara de toko ko sebe ko tie je le toko ngalo la hara de tie bidahi je le toko sugusu la hara de toko kite sugula kinye lela fa basori kal yawmal بصرك اليوم الحديد إن يدا جربي لقد كنت في غفلة من هذا نباك نينكم بين يغالي دونك بين نتاكني على كراكو كاي واجونا ونيغوي هل بي أنت غنيغونا دودا هلا مامي نبوها جانا جادلا إجني على إجني إتارا دوبلا دو يربنا تيبلا وي والله دوبنا تيفنا بلا ne baw ne badenw an bɛ ka taa cɛw bila an bɛ ka taa musow bila sira ka wajulu ba kɛ dɔ bɛna taa sigi an yɛrɛ ta wajulu kan don dɔ la i bolo bɛ su la ka t'u lajɛ don dɔ la dɔ bɛ n'i yɛrɛ yɛlɛma k'i lajɛ ne ba an bɛna siran ala ɲɛ don jumɛn an bɛna an tɔ to diɲɛlatigɛ in na don jumɛn ne baw ne badenw an bɛna siran Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ an tɛ siran masaba ɲɛ saya sigara bɛ ala bolo dɛ
kaburu b'a bolo Bazaki dali bolo ba bolo mate femi ba dapma do iti wuli puma don wallahi jombe ibi dapma de do kibina dani do ibi wuli puma don wali ti sadundo ngani dara do mi bado idare be wuli puma mi bo don wa billahi adama dimbe be kum feta mana anga sa Allah ni haqqatu qatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun ala kanke mu'mini da fali la harade kiran kiran la jo isana ala ni ala kan sa Allah subhanahu wa ta'ala ni ne bawni badini ko fa me sharia ko ala ikilini masanyuma huwa Allah lazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada masamin be shuko ka duguje masamin be shuba nyana mana kan nyana mabo shula ya Allah qul lillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir tulijul layla fi an-nahar wa tulijul nahara fi al-layl wa tukhrijul hayya min al-mayyit wa tukhrijul mayta min al-hayy wa tarzuqu man tasha بغير حساب كل لما مالك الملك تؤتي الملك ممن تشاء الجبار وتنزع ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب اني باي ما ينسيناك نباو جوني بشوكو كدوجي جوني بشوبو نينا مانا جوني بنينا مابو شولا جوني ستيغي اني باو جوني دانفنغلان dibi saba kono ijilama ki bo jila ki ko joliye ki bo jolila ene ba ki ke passe ka simfon kelen fale na hada madena na nya kono ko kala tisi ko bolu de bese ko bolu ko moru de bese ko nashiji de bese ko sebende de bese ala kambo iblisa bolu de ala kambo ni ndungo upolo ala de to ko ka klebi ka klebo ta hada madengla ba kono ka klaki black na jiana ka shifali kungolola muhammad ba kalama ni eche ki keche muhammad ba kalama ni muso yake ka muso mata don fone ala ya bange domi ama do beta ko ke ache na muso yate don ni min ta dona ala sono maneba foite to jona akuna nyeba la ba foko mene fima shudi bi fimanka fa fimana shudi bila ne nyeba aula wallahi ne nyeba uduskuna ko ji fima jugo na kadi joy do koko fla ko ne ki bari ate do alala masami bi do kabibe bokola kabi ikram maloni nyobe bokola obina ta do dami kono dami bodu kake dumini miye ko jigi kono na obeta ke dumini ko ke joli flabe yele maka kella way o la wa flabe nyami nyona ala bi do kabibe maloni nyole be bokola ima falen folo mume dogo alala mume dogo jabbaula mumedega hakimu masani kono masala ene bawu ala samanka keflanka fo amida kama wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun amida podi mun kama amida nyeshi doni shoni don kama amida klukutu charin black kama kaya la ka wali chaw fitne amida mursulata kama ameka do fitne che ko mina madani kama de chebe tuibel ala sori dawde kama ka chebra jini ala kama be la haso idawde kama wallahi madade so kama demi mi se ala ma idawde kama imada na fola nyini kama na fola mi bi se ala ma peut-être no de bibolo ala bi accepter donc anga duskun kunu doni de ala kanke ala kele baranci yake baraye ma do anya ala fitri wala ya bi jon hala de be dake ko be glan keke keke muswe ka de unde ma de be mori sola de be doma sola de be koloni tigu dala de be buguni ta fe sirla sebende be de kungolo la bolola nege warje la ma fle tekela ngani signal ma domi bena chien don ne ba ebe na kinye ko eni ne mo sabe kan kono mo melekel mautu ba nga salon ba kono an janjigi ba sigile anga fute ba kan a joman tongo habe kan fle ba fo yalla wati to man jani me yere ne kana tuma do idal e ka 3 place million sabalika aba je kuna shufe ba fo yalla yere ne kana dalin fle ni li ngum bayin ka bis no gola nene nye cho anya la dongo do ba jigi dem senu kan nyega ne ke debenka
ate barake ala yaw ni ne islamew anga kulanga dabla koy anga njugonye anga sra ala nye anga ke shufe selaye anga ke fardaw selaye anga naflaw sun anga sutwa udo malia muso wallahi ni ado tamato shuka sangale lafiale na do yi ni ado tamato ala wira kapma ko 4 metres ka cha teletigi ko 3 babo ko kani yira to kanga kelembo ala atsika ali finimbo do poto keto ka funubo bu wulo demso de wele ko nande ma nga bo akira taknye aborno de kenema ala anga ko fe muso anga srala nye bama ko ka anga srala nye dine dugube ay srala nye aw kelente ala mom so fulo me ka pantalon do ka body do surtout à 31 miselen fleni la hawla wala quwwata illa billah la même chose de bekele la chef kuluma bo 31 jours chete sela te pumola chete soin te pumola enne ba o kalema bo 31 jours bala oufle kafiru kaseli Allah islameo ayo nyele koy yani 31 tiene bena darsu kelendi ni feti nunka insha Allah ambe ala deli ala kan ke tawhidi dunke ala kan sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ala ka to anga ala do ni joma ala do ikira kafiri de ikira flanka fo de wallahi ni mitigi do flanka fo ka mise aka mise nyeshi yira be na ni flanka fo yayi ka ala domba be na ni flanka fo yayi janfando be na ni flanka fo yayi ambe ka nyoron snam so chon chebe ka snam so ge ka bo dem woni wulum flako wallahi ne babu kuma yake da takala to ikira mushriku ye koy alaka to anga u fanfasiyo don ka bonyo wana ame kisini ne majidi anga bilibilika Mustafa sallallahu alaihi wasallam alako Muhammadu mima in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah ya Allah kuna ko bini ala fede na ko bini ala fe na bena ne ala soro abitu Muhammadu fe ka Muhammadu fe ka Muhammadu ka samine ne ala bi ko fe sallallahu alaihi wasallam Muhammadu min chira hine kama wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin Muhammadu hine na ko jugun kunu anya bla umeri alika kisa de la insha Allah kisini nema ni barka ala ko jidi ala kraka anaka sahaba nyumaw anaka sodungo ani jo nyuma munu tugura ko fuka sidnye wuli doma amba fo amina ya rabbal alamin Muhammadu de jugo flede islamo ka Muhammadu arabu ka Muhammadu Allah subhanahu wa ta'ala Muhammadu minchi jiebe ma Allah kafiru au ka Muhammadu fle sallallahu alaihi wasallam au bana Muhammadu mina Muhammadu de fle ahine naula mumini Muhammadu Israël la onya suna sirabla andenga konya teke sunaye anya ka konya teke sunaye anga denguni teke sunaye kasro Muhammadu de hine na musola wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin wallahi ni sanite sunaka ibonena ne kumana ninkankuna ya onde onka konya ulaje on de be pale lueula on de be ka sobauta mali kono ni mali kokan barawere be musola ninko ka sumu baka kono ka concert baka kono fu be donke fi be musodo kama bla Facebook kan ambe dondi la musofulu la haula wala quwwata illa billah selila slame muso jaja koni do fana bora hijila kulu be taf salu luye ka fetike ka donke kulu bora hijila Allah ni dina imbe kashila bi ummati Muhammad Muhammadu manton de fle kashila ni dina imbolo bi Allah islami anganyela anga tubi koy ya hayyallazina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun neba anga tubi de wallahi malikona nye onde onka konyo on filla alama ala ka nema de ema ala saradeni Muhammadu ka suna saradeni aye bwa kanga de wudu laje koni nye fitne jeli ngaraw wallahi musobe barale ko ala jeli sondara ama sala nye de ambe sname baraw la ambe sakati bola ambe groupe ka ande sraka ninkele ne ko ni groupe badin ni ala ko pman dongo do ni lamedi abena munde nye e masumu lameda bla e ka dengu la e be sumu ngara ulala saliba ubeta jie kanuna ube wele sraf la trama bara ito wara leno de
wallahi toko innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Allah subhanahu wa ta'ala ko kombe nafiki do yor lan terli kafir do yi sraf la trama bari wa i to wali 31 fête là mana wuli bola 25 fête là ibulu fait célibat fête là ni selifitini fête là ibulu fait ashura suna ibulu fait ha de wuni mana sima sumu me wele neba de ala kan sira ala nyede idenga konyo mana se orchestre be wele ha ma mana saife ko ne be wele saf la trama bari to wa galendo wallahi doni mbaw kanka kedi ni jembe fo dawda lante ko ne kala ko du kono tukuni saf la trama bara ala ko ki to ko kafiri billahi munafi kuma do abafu ko kafiri kafsa munafiki adon afsa ni yede parce qu'elle est attaquée dakungele edu ni Mamadou ka moro bora ibulu fe ni Jésus ka moro bora ibulu fe ni Yahudia o bora ibulu fe op ma metami tayro bemi ay do ngadu kona kira Yahudia duye billahi idem so folo sam woni 52 bonsoir bonsoir maman ya quoi meshi be fa ko shoni ni nyeshi ba ibe klaxon ke dala de bani body na toy chemse nun kele ka yo befa t-shirt ni bala bonsoir tanti ya quoi ngo ya foi ala ibita wabe do tanti na isiki absika ka fiton kalati ala jabaru anga do anga mo tamashe ne be mumini dula wallahi islam du ni do na le kono do be tamashe ibado ko tigi ni islam duye ngayo ngo dula be ka yahudia duni nasara duye ka klaka de un peke nasarai ngibe do do ko ne bo fa ka do de mali kono wallahi fini me bu kana uya be tobia mina iba fo ko la mona yahudia ni nasara bulo islam de undu alaji safa folo de undu aja be ti lay tarama le de unde fle e deni ne de unde fleta ji la ban de unde ya wallahi ji la ban melekel mautu fanabi ale fanabi na saf la tarama barambe sika ka yito wali ay sra ala nye hana madde ala te saf la tama ba fere iye nyuma mi ka bo segi ma jiena billahi beta boneta lahara ne duma lahara sori ma fuyi sori jiena ni ma lahara sori mu mi bolo sanu sori ka den soro e ka fini sori ka je fembe soro ne ma ala sori ye mu soro foi woni je fembe soro ni ma ala soro fu de bibolo aw kana nyebo sanu tigi fe aw kana nyebo war tigi fe wallahi ay nyebo mumini de fe mami ka ala je sanye bitanye wallahi ni ma ala soro fu fle fu tout moi je wallahi fu bibolo ni ma ala soro imma fu soro je ko ngani ala soro yi gaina faqad faza fawzan azima ya adama de men nimi sade wala to adama ne ba fo ya laitani qaddamtu li hayati ala hanne nga barake alay hanne nga waso abeka shila jahannam me kono aba fo ala ala hanne nga barake alay kunu kanto nya kono hanne nga tubi hanne nga bo asumumba kena jeme fo ro takala aja beiti lay e de fle sumuna e be sakati bola e de be orchestre dona au de be salba ou kono dona srafla tama bay to warale ala magoti ka foila ka concert ke ko banka so kana seli la hawla wala quwwata illa billah ma fi kana selde nga ala ala inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta ne bango seli dira mu'minu de ma wakati ma fende do wa kepma de bala kan de bala ke tsugo de bala wa modo de kanka ke mumini ngani seli de ke couverturier billahi ka so gâteau pour empoisonner ani rebe ka seli de dusku mason mani seli la faranfi c'est l'an dusku maseli on seli la ngani de maseli angoni bara beke mo ka foi ka sarafli bolo ne ba ala ka ko kay ko ke ala jati kama akake ka beni ala ka sunama sunabe mi jabaru ameta mu fo ala ne tara meta pala nya ko chukumi kya kana ka saba nyuma ulaje stame nyuma ulaje ika onke wale na anke chukulaje mama mana wuli jena bulu fe jabaru kafiru mana wuli ambulu fe islamu mana wuli ambulu fe Allah kira ko kuniye kafiru la daga kinu be wuli kiyama
wa kuni maye mami ladige ka bon fe nyoya kino de be wuli groupe kelena nen ye nyanga islamé chama beta wuli kafiru karana de anga dengundu laje ke anga konyo laje ende ba ona nyogon hala nga sayo kira feti bi anniversaire wallahi hakira invitation e baraka ala Anthony sa be invitation ki ko ala kansa ala nyede ala kambo munafiki ina wallahi an nyogon nege ala tan nege de yani kata kashita suma kono tan le nga baraka nya kono nyemi ke jeliba sona ne min ke concert la takala hani ngoke wajulu ala takala ne min ke jeli ngaro la menna ko ne be tunga fe ka be nyenen fi mbona fo do ba fo ne malmatu do wajulu la me o te se kanye kungolo la de wallahi do bo fo ne ko malmatu ko mi dongo do kala me ko fana may kungolo ma de allah bi zikr la tatma'indul qulub no ma nyay kungolo ma mu be nyay kungolo ma jiye ko ngale de be duskun ko ka je duskun mana no ga frote do to bulu du ko loka afwa be ala bulu wajulu de afwa ka to ka la me ka chabi duskun sanuya itemi do ibino do ibo jugu la doni fi bita sanuya nga baraki ala sa nimisa ko fe nimisa manjugu jiye kono ka teme sa ko nimisa ka glanto ko tala ala kira kote sallallahu alaihi wasallam ya laitani kuntu turaba abiti ga fo bogola ala ko mun tenke bogo muge ala ba fo he adama de ngone de nge bonya nyana wala qad qaramna bani adam intike bogoy de mbike asfala safilina jahannam ko no duguma fe mbela jeli duguma fe parce que banaka to ala kira ka sunala sallallahu alaihi wasallam ambe ala dila ala kan sabati suna inkan an fini don chokola ay bo ka mali muso la ka gnye muso la bon ka fini la je ala ambe bana sutura la gobine wolon vla donner fli la ka kushi doila ko mugu batike ka doy ko ni nyela ka kushi ba doila ka sipra dara noraka ki dafa ka sipra dara kala inye de ni bolo ni nu ani kulo ka befa ka sipra dara nora bela eneba ka wolon vla doila ki datugu ka paimbla nyela ka jukise ke ki siri ki sen kutuba siri nyona ko kushi kana bi ani nyara datugu li de ala ko kali muso daile linka na sale alama ngam kulukutu challenge fle yalla la ngoni muso be jigi kaburu kona ni chebe jigi kaburu kona ali jigi to kelinte chebe jigi bebaye ngani muso be jigi azimara munde be na nyefe ko fe mu ko shitai aba ukura kuna dika jigi kaburu kona jigi to mu ko tai ngai disifle yalla la o da tu jigi to meleke ba bere susiku ki pe jigi fo jahana me wulon vla le be kla kabo aba fo goble yi shike la ngolon blala kebe tu abubulu barala kono yeta kono yikunda tukube bla eta do ke balube ala bula ala de ida sababu nyumantige ala de na kadi ala bito bare na kisigi janti ka sokono bito sokono ka kene mananyi ngalike jome sola na tu abubu seka munkila fui ikadolia mibila tsiko bilawo nga ala biseka fauli la kito sokono abiseka fauli la ikabarati fenye yi tu abu tsiko ke tu abu dai ki ibla bo barala na ibla nyondo bita ne banga segi alama a chie herebudila ne bo kafir dok be ko fudalata ale fana kunyi kafir benga kala kana ke saba nyuma bay ni nga kafira kunga jugum ay ala kira ka hinel laje fataw magando o fana fudalata ale afane muruta ka muimbla akerela abeki dende ala kira kira fi abe feka bilibili faka sallallahu alaihi wasallam aleta de ko ala ani ala kira ku be communiquer di abeki gere doni abe feka mamadou faka sallallahu alaihi wasallam alkaba kono ala kira snaka foti ko fudalata kinni be ka mufi ala kira ya gere lala ko fudalata inni me ka mufie fudalata inni me ka mufie akwa ifo ime do de la Allahu akbar ala kira kla ka yinga habiki gerdo ko fudalata inni me ka mufie ko me do de la kinni me ka mufie ko me do de la ko na ya annana ayi bulu da adisila kame ala kira kun kaisa ni chen kume hine bil raufu bil mu'minina raufu rahim at be hine ko jugum ajogon dan fe madami me hine ko me ala kira ngate so malangulo yani nyedo made islam wati dima ya ka kula de ngani tushira ala tala ala kira kume dimi fanye be ke uji sallallahu alaihi wasallam ni ala tanake no sai be ko be da ya ka ti femfo
fudala yi bolo maka ki bolo da disika ka mais fudala ta ko ala kira bi bolo da ale disika kuma ko ala kira kun ko ka gwaye ka teme jiye be kan ko nga ala kira bi bolo bo ale disila kuma mi sallallahu alaihi wasallam ko ala kira ko jale ka teme jiye be kan wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin anga bele de jogo flede ala ni milliard ba kun ala kira make fantan e klekele nga ko ala mbalo fantan la e kala mo fantan la e kan ni fantan wuli ni milliard dirama bi e mo mi nga balo be bo kesu be islam kesu kono Boubacar Sidikou be Umar be Abdourahmane Boun Awfou be nube muke warla ka bele tuye amma ko de kuntala ba dama yo ma ba be saraka ka be ba amma shafle ala ka jemba ma ngonna fulu tigi don na donula kan na fulu ba de Aisha ma ala ka fatule ko fe sallallahu alaihi wasallam am ba Aisha munke asna kaka jom so wele ti ka war be kla yere be suna nyine na ka be suna hali suntige ma so Aisha bolo ako jom so tani kla fantandu ni nyokonche ne Aisha be kala hara de nyina ni sado ko dome bi ko domi na nga sebi na ba ala be na sen no segi joma kaburu kono ye bara minke alai suntige sela ko jom so mako suntige jom so ko kali tamaro fere kati akoko chugo di ako fuiti akwa Aisha edu efembe na ako femne be ndip mami hakli tala konsunendo ala amba Aisha de jogo flede ante kelen ka quantifa wallahi hali sarakati nyuma on desero la aflali cotisation nyuma abe slame nyuma on fo munu chesiri ku kasa on sara kalo ba sara na min ta sara o de kacha min ya sara wallahi mi ma sara la anta dado mo nyeti la nyabi law gobu imbe ka bara ala de kama wallahi ma sanu nyini mo fe ma war nyini mo fe ne mami ko kanga je ka ala ka dine bara ambe kata do aljanna la nyo fe ko nyefuye na baby ta fo ala iklobe jona inyebe jona wa ala ibe sarake chugula chugo mija jinte o amena tajo ala nyeko kontrandi be nyefoli be halif wallahi groupe war kemenani harba dindo de saraka sara ne ko ni ba dama de flede ama dese Autriche la basé riche bo beka san étage bo beka jo villa bo beka jo liu beka san wa keme armoire beka san million saba million nani lini armoire ki daw ka billaha do be keme nani kilo tse ka de kalola ko ka yatimeni miskine o deme naye eta do kibina jinga bo so ngono ki tate I halala kabure I kelenta I dayo I nioro dondo la mobili nyuma bayi ibina takabo akono anyi mo ye Bamako kana kabo kofe ka mobili 100 millions biduru anaka kono msobe kata permit asara mobili kono wallahi Bamako ya donc mobili sana mobili be Senegal amaseya wallahi mobili nana bla ushu de kofo be kaburu dinge kono hey anti sininya sigi ke doni anti sininya sigi ke la harala doni ante siniya sigi ke Allah subhanahu wa ta'ala kasola hey kaburu anda yora an halala an kelen yore ni mo jete somiye ne ba la ma no gonde ni mo ko la haraka no ayi ke ba falenkan amma no ni no ya tisala ala kira fle sallallahu alaihi wasallam ala ko ka ya fama minke ama minke na minke Boubacar Sidiki bete Ousmane ni Umar ni Ali bete saba chetan taru to ma kubedo aljanna la nuno mas do choufe nuno ma war mara nuno ma fini mara Fatma takaf sta jiem so be ni Fatma to zara ko wila kibe barda tan so aka finina ala fini chaman flambolo on langolo fle yala la ma do la harate jade ka sofa finina ka fa balima fanta wa fa be klaka yele balmaula ko fuita bo ayo ni kilende ba kana ni kunwe na do dama yani ka yela la do dama wa ante sa Allah subhanahu wa ta'ala nye doni anga nyere la je doni ni ma yere do ibe ala don ko yi ni ma yere don ibi daro labe ni boyo do ibi tayro don ante an kunjigi doni muso ante sa ala nye doni atit fini sa katibo fini nununa samara kele wakeme anta to saki kele wakeme ni wa muga jabaru adama denka miri se ndo mala la koyi segi miri segi dona ala fi ko be adama de nyede ala kankanda ne ba dondola kafir do tarakapta ala kira fara sallallahu alaihi wasallam adale yiri koro ayimu ko tan haklite che ndola san kabe mudigi kabe mudo ala kira la don ala kira nyede lati
ala ka ko Allahu akbar o kira sampere ka jiga duskuna asna ka seri ka ta gente ke duguma ka murutla la ala kira muruta ki jo akuna ko jom se ke klanina ako Mamadou wallahi ambi do bo nyumande feme hina chidende ne ba don ete foi kenena ala kira muruda duguma ko wuli ka ta sallallahu alaihi wasallam ni Mamadou ngbe hina sa nga balma la on hina na nyokona wa fu nyoko la hina ba na teriya kuma te slame nyoko ni nyoko che hina ba na nga belebele de me hine Allah tuma be aba fa sallallahu alaihi wasallam ay nyoko kanu slame o ay nyoko ay here kanu ni nyoko ye slame o ay ke nyoko fe slame o ay hina nyoko na ay hina al kafirula kuma te islam nyoko ma islam nyoko de bi je warla ibeta kafiri ba dima islam o on ta kira bare ibalmo de bi je sola ki je warla wali mo de be hinila Allah islam nyoko de bi ko fo wali mo ba fo ki kana karsa ko fo ka mai ka tebe ko kana ke ki badindo Allah e ma do yere fa balma yala e de bi ki sinji ko fo ebi tafli jonde bi ni tasan jonde bi ne tata ebi tafli biti bala jontala ebi ta jombe ne tamago nya yesa Allah ebi islam nyogon bla ebi ti jomi kafiru dala ma Allah subhanahu wa ta'ala ko kay gela ke kafiru kan ngaw yere dama ka hine nyogona non de sera ka hine nyogona ka ke jugu yani hasidia ni to nyini islam bebe dala duskuma la mi folo ala kan duskunye sallallahu alaihi wasallam ala kan duskunye amani Allah subhanahu wa ta'ala fe ala kan anyuma bojnyana ala ma ala kira sallallahu alaihi wasallam don la sabado nanama ala kira karsala ko kira kafiru yede wiye mo to nyu bedanga ala kira ko kayo bulu koratan ala kira snaka do keti ko ba nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe dugin be ka ke mu'mini ne bo dugin be tubira o bamba duk me hine ko jugu ni ma sara kite seli ala kira me kashisa sallallahu alaihi wasallam ni mi zakashi kwana madendo salim flabe na ta jahannam kono hala te fe mo ko kata sumala telima ap me hana madin fe ame ala deli ala kan duskunye ala kan senda ala kira senda nola ala ka akira kanu ala kan sabati ambe duskun kono nali kanu tile ma damne folo ni ma sabati ala ka suna kai ma foi ke folo ya rabbal alamin ala kan duskun ala ku ke ala kira fe an jogo ala ku bo ala kira ta fe sallallahu alaihi wasallam an tobiyaw ala ku ke ala kira tobiyaw sallallahu alaihi wasallam an muso maratugo ala ku ke ala kira ta sallallahu alaihi wasallam ande maratugo ala ka ke ala kira ta ene bo an konyo ala ka ke ala kira ta anga dengundi ala ka ke ala kirata ye anga sarakati botugo ala ka ke ala kirata ye apme hile yatime deuna chugomi ala ko odusu dama apme hile fantona chugomi ala ko odusu dama apme balima nyuma fe chugomi ala kan fana ke ala kira nyugo ye sallallahu alaihi wasallam an fana duskun kanye ka balma ya tugu ka keslame ke ka ke ala fe ka teme fembe la jelin kan ala ko nurani na au bela jeli rabbana taqabbal tawbatana allahumma taqabbal salatana allahumma taqabbal ركوعنا اللهم تقبل سجودنا اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر الدعوانا عن الحمد لله رب العالمين.